Hello everyone, welcome back to the channel Arun Bor Family. Kadokave aphan sitame adap aphrang kardom de ha. Kardom. Lapen donmar atum, nelitum video vlogs kevanve ta arji ding klui an lo, lasi pini abangke vlogs nangvanpipo pulo nanglitum aphan. Lasi pini abangke dak Diphu Taralangso non festival Golden Jubilee celebrate mate Sertalin aningkan celebrate aphan non festival nangkele pu mati di January 12 to 18 ne 19 an ne pu mati di, lasi non nelitum Taralangso an pali pu, lasi kadokave aphan sitame nanglangdun noi, nangpaklang pon lap a video abangke kecheng pen kejut an nanglangdun thor donmar atum lapen channel abang hadi subscribe kelang mate subscribe non. Lapen pini abangke angton nangpaklang pon lap. Guys, jo non abangke dak Taralangso a-gate an nangle-lo jo la. Taralangso kejut a-gate an hadi nangle-lo non abangke. Mane dak kejut po-lo, lasi dak pen abangke moto vlog si bonai pon po-lo, lasi angton nanglangdun noi kadokave sitame non ke nangpaklang mate. Ticket ta en-et jat lo jo, non dak arlo kejut po pulo, lahenlo jo, a-gate ke jo. Dak ticket en-et jat lo jo. 80 rupees donmar atum banghini pen an la bike pen pen hedi. Ticket ta non abangke arlo lut po pulo. So guys, non abangke ticket en-et jat pen arlo nanglut-et jat pen jo, non dak ajok Taralangso pulo kejut de donmar atum jo. Jo, lake. I love Taralangso pu jo, ladak abangke paheno dak lo jo, komat atum jo, donmar atum jo. Ini an kelang me apa hadi? Jo. La love ta ke-er mati di sitame jo, avedet lo, ke-er-edet lo non abangke. Hem asor ta jo chesovek jo, pini abangke. Ekdom frog seng chingthang le do donmar atum. Ho le pining he stage hadi, stage kekim lo jo. Mane bahari stage kim tan ya lo dak ke. Ini ke ladak market kebi adim lo he. Aningkan abangke sitame jo pining ke stage si kim lo jo. Mo an adung an pen nangpaklang po de. Langmepik an donmar atum, alang me pining ke Golden Jubilee mate di cheprek dai mane di lang. Oh, lang lo si punai. Sono langme ma. Langme. Ning arong o lo. Ning arong si anat donmar atum. Kevang kevang pu netum he. Kevang kevang pu pini an nangle thek si do. Jo, teman do dak ta A pen B ke first first chomen do. Jo, A pen B donmar atum. Cheprekpik an donmar atum jo. An palangmeme jo. Ini jo. Ok do jo. Ok do jo. Palangmepik an donmar atum pining ke. Jo. Jo. Langme ma. Langme. Kalang lo donmar atum. Pining ke. Ning arong meme sala jo. Kasemar lok lo. Oho, lang chinglu atum ta chon po pra lo. Dak om ta jo la Longbi, Longbi chidu stage lo labang he. Ho lake. Langmepik an jo non kasemar lok lok lo, non nangton paklang lo kadokave aphan sitame. Mar atum jo kasemar lok lok lo jo. Jo. Laso apot abang langmesen he. Jo, laso ahormu abang palangme he. Chek pen kebu. Chek pen kebu lok lo donmar atum jo. An donmar atum jo non ke kasemar lok lok lang jo. Jo, nang Longbi chidu stage along la jo. Kasemar lok lo jo. Step step lo bonai po. Ni kan bang abi me ni tiplong. Long lo. Jo, ladak ta palangme. Nangkele po mati de, non January lo mati. Lasi non kan keklem lok lok lo. Jo, anthak atum ke tangte la klembom la. Jo. Puke department hapi ni angselo jo. Guys, so non abangke dak stage kekim adim along nanglelo jo, mane arni ta sopik ma hedi chechek bilo, atum tame jo field ke phet kalang lo jo. Non dak stage nangpaklang jo abangke nanglang non mane kadokave sitame kecheng video lang lapen. Laso channel along subscribe kelang mane kadokave sitame subscribe non, non abangke laso stage abang nangpaklang mane. Mar atum lahenlo jo stage ke non kabonai lok lo jo. Oh, thepik an jo tu. Chu, Karbi Anglong Day ketalon ahut a-stage kekim adim lo dak ke, yes. Ini jo non ta kabonai lok lo. KYF ya di langme tan an bo mo, mane 50 years kechok mati di, Sertalin aningkan ketalon lo mati di, mane celebrate lo, mane palangmepik an bo ini Karbi Anglong hai di, langmepik an donmar atum jo, non kasemar lok lo jo, ekdom. Asemar atum si jui pun phan ko masi lasi nanglang non. Non hopu bithe ta lang dampo, angton lang pon dampo de. Non si kekim lok lok angselang yo, donmar atum, alam abang dak lom abang ke di, tribe tribe pen kevang mane ajati kaprek kaprek atum ahem anut mane achikim lok yo kadokave sitame mane puna thu ke mane eson he, dudu mate tribe he. Garo tho nane, Naga tho nane, Kuki lason, tribe tribe pen kevangji atum aphan ahem kesik pi angselo dak lom yo. Nangpon nangthengpi along anang le-lo yo. Pini thai cheprek dak se nangthengpi thai di aningkanvang pen he yo. Nangpaklang bo de yo. Donmar atum yo. Chuning lom lahai lom ingram ulang mane Diphu lom ta ingram pi an yo. Pini ke prek dak selo donmar atum yo. Abang ke non pi pini ke-e lok lo yo. Lahai ke. Yo. Pipi ho. Lahai abang ke chek asoso donmar atum yo. Anpar lahai abang ke kopi arong nangne yo, chinine yo. Lahai ke. Yes, sek selo yo. So non abang ke dak nangthengpi a pini a field along so dolo yo mane yo. Adung anang le adan yo. Ho lake. Yo, yo lake donmar atum yo. Yo lake nephi. Arni sopik ma di, imek ke charim lo. Yo, a field nai lang mang do donmar atum sitame arni kangsam si kenai lang mang ong inda ho. Arlo an ke lut le lo lapu athak pen si nangpaklang prui prui po arlo an pate ticket enang kok kiti mati donmar atum. Si athak pen ke nangpaklang prui prui po de kadokave aphan sitame. Abang ke arlo an ke lutdun de donmar atum poisa ave mati di lapu athak si lang prui prui po. Yo. Yo, nai lang mang do ui. Di. Tar ni sami dopik an di nai lang mang. Lapu non nangthengpi anung bit bit ha kapongvai lok lo yo. Yo, anung nang seta palang mi soso ta kali kasemar. Yo. Dak ta non si mir-i lok lok lo nang mon yo donmar atum. Nangning sam lo ma. Lang mi yo an. So guys, non abang ke lang tang-et jat-et lo, nangthengpi sitame anung angno anta suri laba ya lo sitame arlo an mai ni mai lut lut. Arlo an mai lut an lut la la mai ticket nangkok mati di ni tum nang poisa avedet mati ne 250 vet poisa evan di, satu ni lapu ke vet mati. Pada dah lapu aget nangkelut long na ticket ke nang, gari pen pen ke 80 rupees lo mati di, lasi non netum an nangkelo ya lo ni chupon nangkok ma nangthengpi arlo an mang lut an lut la sitame pu athak pen a view nangpaklang prui prui lo donmar atum yo. Bade non abang ke hem lang kelang mi ke. Mane dam ingtung de pen ya. Oh, laso si tupi aja ne di ho. Non abang ke hem dampo pulo donmar atum. Pini apor pa, apor ta non ko-an 11:40 ni ko-an dolo bon lasi hem ni ke kam chikem nam ni mati di non nanglang prui prui chot mane non festival han PPC ke keklem kedam ma lason ko kesik lok lo ma kekim lok lo ma ko-an palang mi ma. Aningkanvang pen non pining cheprek ima cheprek prui ma pu lahai nanglang de. Cheprek ke cheprek pik an donmar atum mo festival ahut ke prek pik an je ining karong, ining karong ke lasi kadokave sitame. Kelang pote nangtum jui dor, mane pining ke 8 days ne 7 days ne do donmar atum. Kijui athai ta dopik lo, kelang athai ta dopik lo. Kadokave sitame nanglangdun non Karbi Rong Aje along mane alon chipidun nang kadokave sitame nanglangdun non. Si non abang ke netum abang ke hem dampo pulo. Vlog si bonai pon bom dam bom bom lasi nang bom bom ya, ini abang ke kadokave sitame adi. Gelang nang ke, set deh. Labang ke along building chatai lo, clock tower lo dei, donmar atum ya. Clock tower. Tower along na solar light ke hinu parana di donmar atum, kasemar lok lok lo ya. So guys, jo non abang ke Taralangso kejui dam pen nangle-et jat-et lo, jo non sene le yang. Dress ta chelar le lang. Dress ta chelar le lang, lahenlo donmar atum ma kilut ticket abang ke. Angton mat kejui dam lap un-edetlo, adang thepik an mati donmar atum alam abang ke. Ne ke ek bilai ke kam chiklem nangkok mati di pen dak hem pen ke bar 10 o'clock ne dolo di. Pade jui dam-et jat-et pen non abang ke hem nangle-et lo si. Langmepik an donmar atum pining ke prekpik anji mane di langmepik anji alam abang ke 50 years kechok Karbi Youth Festival hedi, 50 years kechok Golden Jubilee mate Sertalin aningkan ketalon aningkan mane di. Stage ahi ta langmepik, hem kekim ta langmepikpik di. Langmepik. Jo, Aning karong lo te. Ning karong lang wi ya. Laso achoi pensi jui dam longpop lo lagi pini ke. Frog pen mane di lahan ya di lang phrong lang phrong lagi donmar atum. Ya. Number de lasi donmar atum kadokave sitame bangso video kecheng kejut ne lang nangpo choro lo kadokave sitame lapen so channel along kevang cheng nangtum tame subscribe noi lapen like, share, comment nangpi vek de lasi pini a video along la-an velo mo.